Tibaisana babaliya, basumba busumba tibasolora. Iwe mapimapime utakabatwaire, iwe barorarore mateke ya minzano pime, iwe urangambira sinambaire murongo nakubaire ninkunaga mu bikopo baitukanda banyoro bagamba murogo wetayeroga. Nyesiga, nyesiga, nyesiguye bwenaku. Nyesiga, nyesiga, nyesiguye bwenaku. Nyesiga, wewe naku. Nyesiga, wewe naku. Wena baterengaro uwite tulihambaga mitukumba wenda bagambe haleluya, bagambe Ruhanga w'amani. Wai, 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 niwamiriza na panado. Ah, wenda tuzane muteto kabashauri ni muteto nkamikairi ateta niwe asene yange. Baby, don't you run away, bachwe mitima barugize. Ah, bayaebesi bamatai barubata batana sente mukoti basiba mukomboti. Wai, wai, nyesiga, nyesiga, nyesiguye bwenaku. Nyesiga, nyesiga, nyesiguye bwenaku. Nyesiga, wewe naku. Nyesiga, wewe naku. Waya, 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 waya. Pull it, pull it, pull it. Ladies and gentlemen, abakuta tuli Kagadi TV UG, kandi tulina omusajja mukuru tumbungireho bamwita the Badman Crusher. Nanyo mugisa BV Center wa Kagadi TV UG. It's an online channel tukusanga YouTube, Facebook. Ojja kubona otusanga kandi buli kintu kino tukiteekanirize. Abo hati tukuleteire omuzini ruranganwa omwitwaliro lya Bunyoro mwita Badman Crusher. Tumuhikiro soko turamukiyo mzee. Yo wagwana abarozi ba Kagadi TV UG baramukize amabara gange banyita Badman Crusher kuruga mu Badman Camp straight. Mzee mbeera erizirizita. Mbeera kiriya. Otubuzireho abantu bekemba kunkaguzanya wewe kansoke nkutoze. Ndiyo mpora mpora mbaireyo ninyi nabinkuchumba. Mpora. Nikaka ya soko tuhezemo akapera just by voice musajja bagambo gira iraka lirungi ubundi studio ni amplifying tukakase. Iwe bapima pime utaka batwaire, iwe barora role bateke ya minzano pime, iwe rangambira singo baire mu nyakubaire ninkunaga mu bikopo baitukanda banyuru bagambo munyoro weta yesigwa tiniko nyesiga nyesiga. Anyway, tukutangirire kasina katika share kamuno nyesiga and we are going to premiere it today ombwire nkabuno na muno mukutu gwaitu nyaburungi Kagadi TV UG kuba ni baturura abo hati abantu bakizire bakira kumanyira haliki gukurasha aliyo na azina akatandika ata the brief background ya Badman Crusher ni wuha akuzarwa nkaha music gimazire mbwireki as we go on omuntekaniza eno owaitu omuka. Badman Crusher bamweta Ivan Mukwenda kumalaki omunyoro kuruga Mabale sub county mu the now Kagadi district. Hanyazalirwe kabiri kibale betatika fuka Kagadi. Nduga Mabale sub county kuruga mukiyaro kibeta Kamurandu Kamurandu ngihura Kihura parish kule hiyo. Ati warugota mukiyaro kwika town kutira Bunyoro yona abantu kubabalize bigambo nyamwingi. Ati Kamurandu ngarugayo maziro course P7 nyaija hatauna. So bunyaizira hatauni twatandika kusoma ebyo kusoma byawa twabireka twabirekere hatutwaija muraga. Yeah, so hatauna nkaijaho ira 2003 mwaka 2003 nyaija hano. Nyakora ekibeeta okusigikira, nyasigika. Tokuswarwa twarwa omuyaga. Tosobola kuntwara, oija nondekaho, nogenda nondekaho. Okay, okizire bakakira abantu kumanyira nkaha ngu this is now Badman Crusher atandikire kuzina, musaija muzini? Abantu bakasinga kumanyira muno akazina ka Beserekere. Beserekere, soka otuhemu vibe koza ati. Ah, Beserekere. Besereke, abayayi besereke, baraha besereke, riddimu zikuteera zibayirukize. Aho. Ati abantu bagamba, "Eh, ono muyayi storeki noho." Yo, so that was my introduction to the industry. Okay, so by then okasangaho bantu ki, na muno muno abali bazini? Were you inspired by someone oba isini beauty talent kakuruga owawe omunda wagamba no kotandiki? Abazini hano nkabasangaho, but of course nyowe ati hano Bunyoro yaitu eno ngero okagimanya buli tukaba twinaho abazini nkaba Akiki Romeo, tukaba twinaho Igime Band and all that, naba Van Boy Kiboijera abo. But of course omuntu wena ali serious akola ekintu ekimuli musaayi. When you're serious okola ekintu ekyokugonza. So niyo music abamanyire kurugira kimu mu primary school bamanyire ogwo guy, of course ali ha right track, akaba aina kuba muzini. And then okahonderezaho kyaho kizina kiki wayongeireho apart from Beserekere? Beserekere bikaba bizina bingi bingi. Ari akazina baketaga Kurasha nkwenda iwe ijo wange love ngine, then haija haho shiriyu, haija haho Debora ofokere muyayi. Then haijaho akazina kabo akabasinga kwenda kaisi ka Kinobi, nibo kaiziira. Was it a real composition or kikakuja kuja muto oba it was real? No, unlike other artists, nyowe Kurasha tinkaikaraga nsi nkandika ekizina, tinkahandikaga kizina kuyambaho. So ebizina byange byona mbaho ningamba remixing, okikenga. Baraita kawagizire kufuna akasente. Baraita baba nibahandikira bala bakwepika mu kintu. Ati kankwabuze, iwe osobola kuragira omuntu okusobola kwegesa omuntu kulya emihogo, iwe otalina maino kandi wagaine? There is no way you can write for me a song when I'm music. Nyonye enyini mba music, enyumba music, era mbahuura bojo manyawo nakahandika manyawo akagura ekizina bintu kale bali mubyokupangirira. Nyowe abamanyire bamanyire tinkahandikaga kizina. I don't write any music, just ngenda bugenda mu studio nituzina ebintu byaitu, abantu nibabigonza. So haraliyo baraita. Lyrics, ati era si lyrics tuziha umazire kuzira, then we get the lyrics from the already made song. No, already made song, already it is an already made project. Project ebehoyire, so whatever I sing in that song nyina kumakinga sure nti nkuzinamu sense in that abakuhuliriza baihemu that sense. So there is no need kugura peni nekipapura aguzire black book. Mbahura bojo naganyonyi nekitabo kijire black book, black book ijwire ebizina. Ah, ite tali nuko tuba kuno. And then bizirake ebindi ebyahondeire haho ebizire mbikuteeka map, mbikuteeka mutindo na hati obundi ngu okyabiriyahoga akasente 24/7 habakakweteire nohuta buhuta akasente kawo habizina ebikwawukana? Engero gamba nkuhuta akasente okwisana kugamba byangu muno oba karoho kayingi ati. Kandi bikakwatayo. Ati bizina bingi ati from kaisika Kinobi twakora hawa ari akazina baketa Tuhembera Omuliro, tukwokya bafala. Then haija kazina kyao, haija Mulifani Mununka, baizire Mulifani Mununka. Temu akapera awe abantu bakagamba Kurasha kikya kayajuma abasajja. Emite mikoto, amagezi matoyita, Banyoro munswaize. Midamu kuzimbya bunyole kukoiga obwo budoma kikaki mu busumi bweiro bukama bwa Bunyoro bwatinwaga, baitu biro binu bwobaza ha Bunyoro isa n'omuraru. So akazina ako abagezi bakakakenga. Eh? Abagezi bakakakenga, bafala batandika kutoka. Eh, kurasha tujumire, nkujumire nyabaza ibara lyawe. Eh? So abagezi bakakakenga ako. Baketa muri fani munonka, abantu bakakanyumirwa. Twakola na launch yako. So what was the real message? What impressed you gamba no nkorugeyo, because abantu abakiro bwingi tibenda kubaza kitandugaho, but the message ogera bya music kiki kyakukwasire muno ha mutima ga no? Kyankwasire mutima nyakora muri fani munonka, of course abojo bona, abantu bona baikara Bunyoro bakimanyire, era ngero kagambire buli muntu agamba kitandugira aho. Abanyoro tibenda kuhagira bintu byabo habwokuba bataha Banyoro. Simple, omunyoro nyowe singa ompabuza omunyoro niwoha. Biro bino nkugamba omunyoro niwo omuntu ayayenobere, omuntu wena narora ali desperate, akenoba, akwisa nenfuuzi, aine entekereza eri backward, ogwo aba munyoro. Sincerely, otali munyoro, obukuba ningamba omunyoro nkumanyisa ayenobere. Ogwo tali munyoro, olimu otakuhagira ebintu byomuka. So ekizina ekyo kikagenda hali abanyoro abali hano abatakwenda kuhagira ebintu ebyomuka. Then hariho nabali ahandi okwo mu diaspora, abandi bali nkaho okwo bakombeka n'amakalina, bazaire n'abaana baabo, n'abaana tibamanyire ngu bataha Banyoro bagai, bantu baluku bali disorganized. So abanyoro mulekeraawo kwenoba, stop being mulekeraawo kwenoba, kutekereza ngu inywe ensi kabakwata muno nkubahuraga ijo. By the way, tukyali ha point y'okwenoba, ijo hariho program embairege nendora Vincent okuwura. Kuhura. Nyine omuntu omwe owumboinegi. Otyo. Ali munyoro nabaza orunyoro, ali ha programu ya Bunyoro nabaza oruganda. Mutuyambe abojo, mutuyambe muleke kutusibaho oruganda. Kino nkukibaza, by the way, no public notice, stop implicating that language on us. We have our own mother language here, tukusobola kurubaza nkanyongeri nkurubaza ruli fluent. Muleke kutusibaho endimi urwo ruganda. Akubaza oruganda bamuhane ngo wakabi nobwakuba nakwana omusyako mukwana mu ruganda bakuzara hali kihomboza okubaza oruganda, mulekeraawo. So that song mulifani mununga nkaba ningezaho kwijukiza abantu baijuke obuhangwa bwabo, baijuke orulimi rwabo kandi barugonze. Yeah, so that was the niyo yabaire muno purpose yekizina ekyo. And then after that yagarukaho kyaho? After that hakaija hariho kazina bakeeta Yesu. Abadongo bakanyumirwa muno. Kakira muno kuteera mu kirabu. Then haija Garama Nkuigate. Aha, Garama Nkuigate. Akizire kukwata era abaire ha trending era na hati akyakwasire. Igonza aliyo n'ebindi soko tuwemu akapera aho wewe aka. Garama Nkuigate, Garama Nkuigata moti. I just wanna see you smile, Garama Nkuigate. Ako baketa Garama kudenera haliyo n'akazina kabarasita baketa Yesu. Yesu, Yesu. Hali nanka sheriyo. No music nyingi mwana, tinkusaa kubaza kino na kiri. Nyingi muno. Oh, muri ezo akora video zingaha zini? Video nyingi. Aliyo na Day by Day. Day by Day, yes. Yeah, so music nyingi blood. Day by Day, the way how you are director wawe ine nkoko yakujwekezemu nkoko mwine nkoko mwatenseze. Waki mwayenzire muno reza regeza regeza regeza. Atati kane nikyo department yayi niko yachuiremu. Department yayi niko yachuiremu yagamba omusajja ono kaisana ati oba kendanyisanire kimwe emyaka yange ntakenge nkara naye omusajja nanjweka ati. So kyali kitakuli ha mutima oba okarora? Of course, we nka director maybe akarora ekijja kurabyaho project n'omulimo kuguturukya. So So is it that Nyesiga ehondeire day by day oba abaireho hagati yaka? Nyesiga is now a serious project. Nyesiga is a project ekozerwe n'amaani maingi muno kandi na abantu nkubasaba bagihagire ngeri baizi nibanyumirwa buli obuzina bundi. Banyumirwe na Nyesiga nibainjwa, though tubai tutakagiteira social media platforms, baitu tugyagiteekayo. Kandi tutandikire. Tutandikire obwe. So yo Nyesiga is a serious project eyinzinire nkanyowe mulo amutima gwange, nyenda abantu bange bagenyumirwe. Message ebaire nkaha Nyesiga zini okwesiga omuntu in reality oba? Abantu baine ekintu kibatamanyire mu love. Hariho akazina nyazinire nyabanyagamba abantu, nyowe ntaha musomesa, I am a teacher mu bintu byengonzi, kuba mu love kimanyisa nti omuntu iwe ali mu love ohimbire, iwe wahimba n'omutima gwawe, wahimba na future yawe. Okikenga? Wabikwasa omuntu, so bwokubikwasa ebintu ebyo byona omuntu, kikumanyisa okumwesiga. Mwesiga. So mbaire nyine owu nkugamba nkanyowe na nyowe mama w'abaana nimugamba wewe nyesiga. So to give someone your life, your heart, your body, your everything is not that simple, okikenga? So oli bwa nkaba nimugamba nyesiga ebintu ebyo byona abinkwase. Akira enaku is not necessarily financial, baitu ekintu kyona ekiba nikitalibaniza omuntu, oba burwaire oba financial oba any other thing, is eba naku. Eba naku. And then okugamba ataisana abo ababali waki bo baisana abata? Ababaliya ate kizibu, nyowe nta multilinguistic. Bo some ngira endimi nyingi. Mbaza endimi nyingi. Ababaliya kigambo kiri mu Rukiga. Ndantasobeire, kiri mu Rukiga, kimanyisa abantu abahimba betweka muno, bete okusagamba ndimire enyanya zange oba ntemere ebitooke byange oba nyina emigugu yange, abagihimba abo babeta ababaliya. Hati nikwo njagambire baisana ababaliya basomba busomba, tibaterera, tibasorora, meaning abasajja babiro bino nayo bamanyire ebisente, baisana ababaliya, eh? Abasajja basomba busomba oba boine kyasomba busomba. So I was trying to tell her that nyoti ndi nkaaba babaliya. Is it true in reality? Abamanyire bakimanyire, kale ati wojo iwe. Is it true in reality kweli? Omujungu agamba, "Those who know know." Abakimanyire bakimanyire, yenyoti ntaamubaliya. So I request you, we premiere this song on this channel ambwire nkabuno, then ogana notwijukiza notuherezamu orusampa aho na rupera aho kenyini nokatera tukamaleyo, and then after tuhondereho n'ebindi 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 nk'okutubitekaniza kutuba tuli Akagadi TV UG, tuli mu kichweka kya Kinubi. Kinubi eri town ya maani nkooto muno, namuli akusangibwa omusajja mukuru omweta Badman Crusher, omuzinirango iwara Bunyoro bamuteireho muno eriiso. Music Crusher, okoze ogambirwa muzini toyekaka. Abantu abakwekaka ese nohura omuntu nazina, baitu kandi na oba okikora ota? Anti ati abazini balina technique, balina chance nti omusajja akagamba muziki tegira mu interview. Hati omuntu agenda kuli arugire asomere ebintu bikanga, ajwahire kulima, naija kuzina. Agamba bisanga bujo bazino mojo dakika emu nagenda mu studio, nyo nkubaru na nyumba rora bojo. So abakwekaka abo balimu, baitu nyowe nyakuba advise ng'omuntu akole ekintu ekyakusobola. Ekyakusobola. Nanyo nyenda kubalooya, baitu tinkusobola kubalooya akuba ntabusomere. So leka kurugaho orugire kandi okaija mu industry kutusisira amabara. Okikenga mzee. Okay, aroho so far aroho abaana bokwasira ha mukono, like you uplifted someone o wamukwata ha mukono, wamwesiga, ogamba maybe reka mulete nawe mu industry twarabeho? Ati abaana obundi baingi. Boona bayayi. Abaana baingi. Leka nkusoboole. Otyo. Abaana baingi. Ebintu bino, it depends on buli muntu akenga ata. Omuntu ajja nagamba nkwenda kuzimbasanga muno, oba oli Kagadi, oba oli nkawo okuhugiire. Omuntu najja nagakurasha ntaha muzini, nakuteramu n'obuzina bwawe bwayina obuhuliriza. Kyonka problem y'abaana eri they are not patient. Tibali patient. Nyowe ha myaka eyimazire mu industry muno, nyakubaire nyarugire mwira, habwokuba nkaija nanyo nyine ebinkunihira. Kyonka kandi ebinyanihiraga ebyo biri slow, nibijja mpora. It is a gradual process. Hati abaana bo baija batali patient. Kyonka babaana mbaine balimu mu camp baingi. Mwana nomugamba namara emyezi 4 atakasambaga mu studio, tamaina studio ngeri isana. Kyonka nakugambira muzine. So abaana bo mbaine abali serious mu byabahura, batali serious bajja kufeerayo okwo. Okay, Ayani we premiere the new song Nyesiga. I think we go. Yo, ladies and gentlemen, amabara gange banyita Badman Crusher, omuzini wanyu, omuzini wanyu mwateireho omukono. Nina akazina kayaka baketa Nyesiga audio. Baninsaba mukahwe time, mukahulirize, mukagonze nk'obuzina obundi. Yo kagenda kati: Nyesiga, nyesiga, nyesigo yewe naku, nyesiga, nyesiga, nyesigo yewe naku, nyesiga oyo bwenaku, nyesiga oyo bwenaku. Yo nikaako baketa Nyesiga, straight out Badman Camp. Producer akakozere bamweta Moses Skills. Moses Skills, webale muno blood, webale muno blood kunkolera akazina karungi. Kuruga mu Sakata Records, Sakata Avenue. Yeah man, yeah man. Katuhereze ili full swing, tutandike tukamaleyo. Tube ntukweganyire itwe habwokuba akalinako tikali aside yaitwe enungi eno. Aya basi. Moses Skills, Badman Camp. You are sweet like potato. When we go by, you make us go crazy. Oh, mwawe, omugala.